Proceso no ta facil den e division aki nan semper bo ta haña ekiponan ta bringa duro pa yega pa clasifica pa koe campeon. Dus e proceso no tabata facil pa nos, nos mester a train extra duro, extra training, dus duna extra mile pa nos por a yega awe na e final y bringa pele pa nos por a koe e campeon awe nochi. Nos a bin cu un plan di wega, mirando con Britania hunga ultimo wega, prome cu nos a bin na e final aki. Dus ora nos a bin cu un plan di wega pa nos purba ehecute ariba Britania cu nos, ya, bo tin mester respet pa e pasobra nan tin hopi aña campeon. Pero ya, mirando tur e muchayonnan cu nos tin, ya, nos a opta pa bay all out cu nos hungadornan, nos hubentud. Busca pa nos purba di ya gana nan na e parti cu por ta nan ta tiki tiki swak na dje, laga nos bisa asina cu ta e parti fisico. Dus ora e nan nos a purba di probecha locual nos tin bon pa nos purba awenochi sikiera bay cu e e copa, e copa di campeon cual e muchanan ta anhela p'e di hopi tempo y bo ta di para cu awe nan a bringa alma y cuerpo pa e copa. Well, bo sa honestamente nos a cuminsa cu e campeonato di diesun contra diesin den categoria open. El a bay bon, nos a cuminsa cu shete team, dos team a cay afo pa motibo cu nan no ta cera team facil. Obviamente AVB a mira esaki como un preocupacion tambe, dus nos ta sondeando e miho manera con nos ta bay structura e futbol femenino su campeonato. Pero awe nos ta contento di ta aki na atrobe un bes mas pa un final, RCA Britania. Mi ta kere Britania tin tanto tempo caba yegando final, si nan coy campeon awe kisas e lo ta ocho aña trai otro. Dus obviamente nos tambe ta pensando kon nos por strukturá e futbòl femenino pa e ta un kompetensia mas kompetitivo. Nos ta notando hopi muchanan yòn ku ta kargando e e kategoria aki òf e formato di diesun kontra diesun. Nos por mira e hóbennan di diesinku, diesseis, diesshete, nan ta esnan ku ta dominando esaki i i pa es motibu tambe nos tin den pipeline mi ta kere pa kuminsá ku un kategoria U 23 unda nos ta ègt bai focus e ora riba e core di futbòl femenino ku nos ta notando ku ta e muchanan un tiki mas yòn. Dus esei ta lokual nos ta trahando riba dje tambe kon pa nos bai strukturá usando e muchanan ku tin e kalidat, e potenshal pa bai un tiki mas ver i traha un struktura di bèrdat ku ta bai traha pa tur e nivel i tambe e edatnan. Manteniendo esei pasobra aktualmente nos tin open ku bo tin mucha dieskuater ta hunga ku un persona di kuarenta ku nos no ta kere ta e manera mas mihó. Tur nos tin selekshonnan ku nos ta formando, nos tin algun kompromiso U 14 mucha muhé ku tin CFU. Esei ta bai ta e aña aki tambe. Nos tin Nations League ku ta algu eigenlijk nobo pa futbòl femenino, dus nos ta planeando esei tambe. I tin algun otro kosnan den pipeline ku sigur ta bai sali pronto, pero sigur hopi kos ta bai tin.